Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 28 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar activistor enzam RSO-r dái. European Unionor modot Ukrainor lorair mukabela. Arkan State Butidong cóoror Rakhine Rohingyar biyaramor mukabela. ASEAN decór boithók ASEANor fañssán cóorótore mabela hól goríbor. Myanmar Military Councilor Home Ministeror boithók Daw Aung San Suu Kyi'r gar aramiyotor hálot. Bormar Russia India taallukot Bormar búthor mukabela. Amerika Indonesia toiyari Bormar mabela hól goríbor ferecani. Rohingyar activist Burmese Rohingya Organization BROCO zimmadar Mr. Tun Khin ot Free Rohingya Coalition FRC Director Mr. Ronald Sellon loi miliyóna héndilla Rohingya nam estemal gorí zibá hátiyar dóijje dé RSO Rohingya Solidarity Organization hoóde íbaye íbaré Rohingyar torfóttun basí loiyóna banaiyé dé no, ar Rohingyar torfóttun hítararé mani loiyé dé héndilla nái dé yíanor fúañtina. RSO-r hórkotor zoriya becá-becí Rohingyar bodnam dé, Rohingyar nam ókkol hóraf ói aiyé dé yíanor fúañtina. Héndilla Bormar Military Council loi miliyóna RSO ókkole Rohingyar fuain ókkol 200 500 héndilla Bormare diyat asé dé yíanor uore Rohingyar gura fuaindor zan ókkol dé mal doulot ókkol luksan ói aiyé dé yíanor uore furafuri RSO-r muhálek buli yó Rohingyar activistor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtina. Ar hítara zulum gorédde yíanor modé añára becá-becí oboddac ferecan dé RSO hoóde híba Rohingyar uore bicí bodnam ókkol foida hoóde héndilla torikallena ham ókkol gorí aiyé dé yíanoré foren rukíbolla dé mabela yíanor uore action loibolla buli Rohingyar freedom fighteror torfóttun dé héndilla Rohingyar activistor torfóttun hoiyé. Yían óiye dé BROCO-r report. Russiar President Putinor torfóttun Ukrainor uore hámla goijjé dé mabela loiyóna European Union dé powerful dec miliyóna Russiar uore pabondi lagaiyóna US dollar 250 billionor uore foijjonto thiañ asé dé híinoré pabondi lagaiyóna héntu thiañ foicá ókkol faida ókkol uçédde híinoré mumikká Ukrainor uore foóñsai dibo buli hoiyóna European Unionor President Mrs Leyenor hókumotor torfóttun elan goijjé dé héçe bútore Ukrainor uore US dollar 1 billion foijjonto thiañ foicá foóñsai diyé buli yó hoiyé. Héndilla Russiar thiañ 200 billion uore foijjonto dollar asé dé híinoré mumikká Ukrainor uore héndilla cótkora 90 percent hátiyar edde héndilla guli gula ókkol kinibálla dé decóre hefazot rakíbolla Russiar thiañ híin Ukrainor modé estemal gorí zaibo buli yó European Union edde héndilla Amerika edde aró NATO dé powerful dec ókkole elan goijjé. Mumikká Ukrainor uore European Unionor torfóttun mumikká cánti dé decóre hefazot rakí fare dé héndilla torikallena modot gorí hámica zaibo buli yó hoiyé. Héndilla Ukrainor President Zelensky yó European Unionor yó bicí cúkuriya gán adai goijjé. Yían óiye dé EU report. Myanmar Arkan State Butidong hoóde cóor híanoré Mok hátiyar dóijje dé dái e torfóttun lorai hámla gorí kobza gorí raikké dé héndilla Butidong cóoror bútore Rohingya, Hindu, Rakhine, Kaming, Mrong, Seng, oinno aró zat ókkol bicí hána fina loi, táka loi, dabai ocút loi, zorurot lage dé héndilla sis ókkol hásil gorí nofaré dé yíanot Butidong cóoror Rohingya dé Rakhine ókkolor uore bicí luksan ókkol loi mukabela gorá foredde yíanor fúañtina. Butidong cóoror modé dabai ocút dé héndilla hospital becá-becí zoruri dé yíanor fúañtina. Lorai hámla goijjé dé híbar modé hospital edde héndilla dabai hána dé oinno zorurot lage dé sis ókkol bonodde thon ókkol furi giyé dé hálot loiyóna Butidong cóoror modé asé dé Rohingya ókkololla becá-becí mukabela gorá foredde yíanor fúañtina. Oinno koum ókkole yó becá-becí duk fadde ítararé modot goríbolla buli becá-becí aros goijjé. Héndilla Butidong edde Chopru hoóde zaga híyanor modé becá becí zaga ókkolor modé landmine fori tónor zoriya manúic ókkolottún rait biyale háñça néla goitté becá becí manúic ókkolor zan ókkol landmine fúçiyana hári de ar zohómor mukabela gorá forer buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Australiar hókumotor Foreign Minister Mrs Penny Wong or torfóttun ASEAN decór torfóttun fañssán corotor uore Bormar mabelaré hól gorí zaibolla hoiyé de híyanoré wafes torika loiná cúndor gorí mumikká báfi Bormar bútore kún hórabe soledde zulumoré bon gorí decóitta ókkoloré modot foóñsaibálla de ASEAN fañssán corotor uore mumikká wafes ham gorí zaibolla buli ASEANor bútore zimma loiyóna ham gorí aiyé de Laor hókumotor bútore mocora goijjé de híyanor fúañtina Bormar Military Councilor Ministry yó buçuk íbat házir óiye de híyanor fúañtiyóna. Héndilla NUG r hókumotor torfóttun Bormar decóittaye banai loiyé de hókumotor NUG dhail loi ASEANor torfóttun taallukot gorí zaibolla buli NUG r hókumotor torfóttun aros goijjé. Héndilla Bormar bútore kún hórabe zulum soledde híinoré zoldi bon gorína decóitta ókkoloré insaniyotor modot foóñsaibálla de ASEAN corotor uore ham gorí mumikká democracy boni aibólla buli aros goijjé. Yián óiye de ASEAN report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re Naypyidaw r zelhánar bútore bon gorí raikké de hálotore saibólla buli Military Councilor Home Minister Rabbi Daw Aung San Suu Kyi loi duibaror uore foijjonto guzori giyé de háftar modé dola óiye buli yó Military Councilor torfóttun elan goijjé. Naypyidaw r bútore bon asé de Daw Aung San Suu Kyi r hána fina táka de gar aramiyotor hálot gom asé de hálotore saibólla sófor goijjé de Home Minister loiyóna Daw Aung San Suu Kyi loi dola óiye de hálot loiyóna ar híbar gar aramiyot gom asé buli yó hoiyé. Daw Aung San Suu Kyi r NLD r power or time or modé Home Minister Rabbi de héndilla furan Home Minister Su Thweng loi yó becá becí taallukot accíl de hálot loiyóna Daw Aung San Suu Kyi r zimmar uore Home Minister loiyóna mumikká ham gorí aiyé de híyanor fúañti Daw Aung San Suu Kyi re becá becí hefazot rakí aiyér buli yó media ókkolore aziya elan goijjé. Yián óiye de NLD report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing e de héndilla tinnán dec loiyóna boiçókot mocora goijjé de éçe Bormar bútore mumikká cántir tora búçor babute military councilor torfóttun gorí zaibou de yiánor uore modot gorí zaibou de dec ínor nam dóijje de Indian Prime Minister 3.0 hókumotor National Security Councilor buddí doiya Mister Dobela de Sri Lankar ambassador de héndilla Russiar hókumotor businessor ambassador Azov loiyóna mocora goijjé de íbar modé mumikká Bormar bútore razar presidentor bút goríbou de híbar modé hon torika loiyóna modot gorí zaibou yiánor uore tiniyán dec loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañtina India de Russiar torfóttun military re lagatar modot gorí mumikká cántir tora Bormar bútore boni aibólla lagatar modé sáñt di zaibou buli yó hoiyé. Aró fúañtiyóna Russia de India loi taallukot rakí ham gorí aiyé de yiánor uore mumikká Bormar bútore democracy de decóitte sáñt di yiánor uore yó becá becí ferecanir mukabela gorá forer. Yián óiye de military report. Americanor President Joe Bidenor hókumotor Foreign Minister Antony Blinkenor torfóttun Bormar bútore soledde mabela ehónor thaimor hálot yián bicí dhorodde de ferecani lagede héndilla mabela yiánoré zoldi hól gorón zoruri buli yó hoiyé. Thailandor hókumotor noiya Foreign Ministeror torfóttu yó mumikká Bormar bútore soledde mabela yiánoré miliyéna hól gorí zon zoruri buli yó Mister Maris de héndilla Indonesiar hókumotor Foreign Minister Mrs Retnor torfóttun ASEAN corotoré Bormar militaryye no mane de ar no fune de hálot loiyéna mumikká Bormar military loiyéna honó ham goríbar rasta nái buli yó Indonesiar torfóttun sáf gorí elan goijjé. Héndilla Bormar mabelar uore decóittar fuain ókkol elómot kamiyabit foóñsedde ar hítararé muúmikká elómor modé modot gorí zaibolla bóli Amerikanor hókumotor USAID torfóttun biliyonor uore foijjonto thiañ foicá hósta gorí muúmikká modot gorí héndilla eward ókkol dibo bóliyó USAID torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé US Talent Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.